Ben oedi Mia Jones a fi wedi cychwyn Pod Jam dwi. Caffi newydd sydd wedi agor ryw 2 wsos yn ôl. A da ni yn gweini bwydyr lleol a cacena cartre. Mi eis i i'r gweithlu start-up yn Llangefni. A mi oedd hwnna werthfawr iawn i mi oedd wedi rhedeg busnes o blaen. Mi oedd yn rhoi cyngor cysylltiadau a mi does i o'na hefo rhestr wirio mewn ffordd o bethau ni yn gwneud nesaf. Mi oedd y profiad yn un gwerthfawr iawn i mi gan nad oedd gynna i gefndir busnes. Oedd o'n braf cael rhywun i roi ni ar ben ffordd. Ac yn sownd yn hynny wedyn mi gefis i gyfarfod hefo un o'r staff ac oedd ganddo hi daith leol oedd yn hynod werthfawr i ni o busnes. Dwi'n meddwl gwersi pwysig oedd pwysigrwydd y cyflenwyr. I gaffi bach fel ni, mae cyflenwyr yn holl bwysig. A mi oedd gan Busnes Cymru'r cysylltiadau yna ac oedden nhw'n gallu awgrymu pa gyflenwyr bysa yn addas i ni ac yn sicr oedd hynny werthfawr iawn. Mae o wedi helpu Pod Jam yn arw oherwydd mi oedd genna i syniad o'r cyflenwyr o'n i am ei defnyddio, ond rhai pethau fel pysgod neu pethau fysiad, do'n i'n siŵr iawn lle edrach. Ac felly mi oedd Busnes Cymru yn gallu rhoi ni ar ben ffordd. Yn sicr mi fyswn ni yn argymell unrhyw un sydd yn dechrau busnes o'r dechrau fynd ar yr gweithlu hwn. Mae o'n un handi iawn os ydych chi'n dechrau o'r dechrau fel o'n i, achos mae o'n mynd drwy lot o bethau ymarferol a hefyd wedyn yn dilyn hynny mi ydych chi'n cael cyfarfod un i un a mi oedd hwnnw werthfawr iawn i ni. Rhywun sydd eisiau cychwyn ein busnes i hun, os ydy'r syniad gynnach chi ac ydy bod y cariad gynnach chi at y syniad yna, fyswn ni'n deitha chi fynd amdani. Os dwi wedi gallu wneud o a rioed wedi dechrau busnes o blaen, dwi'n gallu rhywun wneud o. A mae pobl eisiau gweld, pobl leol, pobl ifanc yn llwyddo a mae yna help a chefnogaeth ar gael yna. Pod Jam Dexter Ha yn ofnadwy o brysur. Gawn ni weld sydd blwyddyn mis Medi, ond da ni'n gobeithio agor ambell i gyda'r nos rwan a cynnig pethau gwahanol, noson Bwlsi Gwin er enghraifft. A gobeithio a medra ni ymestyn chydig bach ar y fwydlen, cynnig specials gwahanol ac efallai yn yr dyfodol cael grwpiau yn bwcio yma.